Wel, i ddechrau, Sian Gwenllian, llongyfarchiadau mawr i chi. Mae wedi bod yn gyfnod reit anodd, dwi'n siŵr, i fod yn ymgyrchu i ddechrau, felly buddigoliaeth go iawn, a da chi wedi dwblu y ffigurau hefyd. Sut ydych chi'n teimlo? Wel, dwi ar ben fy nigon, a dwi'n mor ddiolchgar i bobl Arfon am roed i ffydd nhw yno fi unwaith eto, a hynny yn 'i miloedd. Dyma'r canlyniad gorau erioed i Blaid Cymru mewn unrhyw etholiad. A felly dwi wrth fy modd, ac wrth gwrs un o dîm ydw i, a mae'r tîm yn Arfon yn ardderchog, a dyna sydd yn cyfri am yn rhannol beth bynnag am yr fuddugoliaeth fawr. Wrth fynd o ddrws i ddrws yn ystod yr ymgyrchu, pa fath o bethau oedd bobl yn poeni amdan lle? Wel, oedd na nifer isio siarad am eu profiadau nhw yn ystod y cyfnod Covid a sut gyfnod oedd wedi bod iddyn nhw. Oedd na lot o bobl yn falch o gael sgwrs beth bynnag, achos oedden nhw'n gweld llawer o bobl, pawb yn hynaws iawn. Materion iechyd yn amlwg poeni rwan am y rhestra aros hir, materion tai, diffyg tai ar gyfer pobl ifanc yn yr ardal, materion bara menyn go iawn oedd yn mynd a bryd llawer iawn ohonyn nhw. Ac wrth gwrs oedd o'n gyfle i mi sôn am yr ysgol feddygol sydd wrthi'n cael ei datblygu ym Mangor, un o'r ymgyrchoedd oedd gen i yn mynd mewn i'r Senedd, ac yn falch iawn bod ni wedi llwyddo efo hynny, ac oedd o'n gyfle i fi sôn hefyd am yngweledigaeth i ar gyfer yr ardal yma dros y cyfnod heriol nesaf yma sy'n wynebu ni. Fi na gydweithio efo llafur o gwbl? Yn y Senedd, da chi feddwl, mae hi yn gynnar ar hyn o bryd i wybod yn union be ydy'r sefyllfa mynd i fod ar draws Cymru, a mae siŵr fyddan ni'n gwybod yn iawn, mae'n debyg, tan bore dydd Sadwrn. Ond mae angen bod yn aeddfed, mae angen i bawb cymryd i cyfrifoldeb yn y cyfnod sydd ohoni rwan, a gweld be sy'n wirioneddol ora ar gyfer Cymru yn y cyfnod nesaf yma. Dwi'n sicr bod annibyniaeth yn rhan o'r sgwrs genedlaethol erbyn hyn. Mi oedd hynny hefyd yn beth oedd yn codi ar stepan y drws, ac dwi eisiau bod yn rhan o'r drafodaeth yna rwan. Sut da ni'n symud ar hyd y llwybr tuag at annibyniaeth, pa gama sydd angen i cymryd yn y cyfnod nesaf yma, a mi fydd angen cydweithio ar gyfer gwneud hynny. Ar ôl chydig o wythnosau prysur iawn i chi, dwi'n siŵr, be sy'n ar y gweill nesaf felly yn yr wythnosau nesaf yma i ddod? Yn yr wythnosau nesaf i ddod, fydd ail sefydlu'r swyddfa, ail gydio yn y gwaith achos da ni'n neud. Da ni'n helpu miloedd o unigolion. Mae yna fwy waith aelod o'r Senedd na bod yn y Senedd, wrth gwrs. Mae yna lot o waith yn mynd ymlaen tu ôl i llenni, helpu unigolion efo sefyllfaoedd digon truenus yn aml iawn. Felly ail gydio yn y gwaith yna i gyd, a wedyn lawr yn y Senedd fydd yna dipyn o drafod, mae'n debyg yn bydd, a dwi'n edrych ymlaen i gyd gyfarfod efo grŵp newydd Plaid Cymru fydd yn y Senedd newydd. Sian Gwenllian, ar ran pawb yn Mon FM, llongyfarchiadau mawr i chi. Diolch yn fawr iawn i chi, diolch o galon.